Salutations, amis lectrices, amis lecteurs. Il est des secondes où le monde retient son souffle. Vous les avez vécues, cette respiration suspendue où le tumulte quotidien se retire comme une marée, où le battement de votre cœur devient léger comme un voile de brume. L'air se fige. La lumière est cette fugitive qui parcourt 300 000 km en un battement de cils se pose, immobile, sur votre rétine. Le temps, ce fleuve que nous prétendions indomptable, cesse de couler. Vous n'êtes plus certain d'être dans le présent, dans la réminiscence d'un rêve déjà vécu. L'essence silencieuse du temps, l'illusion d'un écoulement. Sous la surface agitée des horloges, des saisons et des révolutions planétaires s'étend un lac immobile. La Terre tourne, les aiguilles avancent, les voitures filent. Mais ces mouvements ne sont que rides à la surface d'une éternité figée. Il n'y a ni passé qui s'efface, ni futur qui s'annonce, il n'y a qu'un seul souffle infiniment prolongé de l'univers entier. Dans cette stase, une question monte, grave et douce, quand le temps s'arrête. Restez-vous vous-même, ou bien vous dissoudriez-vous dans l'espace, devenant partie intégrante de ce silence qui attendait, depuis toujours, d'être reconnu? Peut-être l'univers n'a-t-il jamais bougé, peut-être est-ce votre conscience seule qui glisse, qui invente un courant pour donner sens au vide. Au plus profond du silence, chaque grain de poussière, chaque photon errant d'une galaxie éteinte depuis des milliards d'années raconte la même histoire, celle d'une immobilité déguisée en perpétuel écoulement. Laissez votre regard se poser sans juger, vos oreilles s'ouvrir au murmure du vide. Vous touchez alors la texture véritable du temps, une substance qui n'a jamais fui une seule seconde. Si votre cœur ralentit au rythme de la respiration cosmique, restez pour entendre le temps se raconter lui-même, loin du tic-tac mécanique. L'aube de la conscience, quand l'humanité inventa le temps. Imaginez l'aube primitive. Une lumière orangée fracture la nuit froide, glisse entre les feuilles trempées de rosée. Le sol exhale une vapeur bleutée, votre souffle s'y mêle en volutes blanches. Le soleil, encore timide, n'est qu'un disque imparfait qui déchire l'obscurité. Dans ce premier frisson du jour, quelque chose commence, personne ne sait quoi. Mais tous le sentent. Les premiers humains, dressés sur la savane, ont baptisé ce changement rythmique le temps. Ils ont suivi l'astre, compté les lunaisons, gravé des encoches sur l'os et la pierre. Ainsi naquit le jour, ainsi naquit l'histoire. Le temps ne surgit pas dans l'espace glacé des étoiles, il naquit, chaleureux, dans la poitrine des vivants. Cercle ou flèche, dans les hiéroglyphes égyptiens et les glyphes mayas. Le temps était un ouroboros, la saison morte renaît en printemps, la graine meurt pour éclore. Cette circularité offrait la paix du retour éternel. Puis vint la douleur de l'irréversible, une étoile s'éteint pour toujours, une espèce disparaît. Un visage s'efface. Le cercle vola en éclats, le temps devint flèche. L'angoisse de la perte naquit, mais aussi la nécessité de transmettre l'histoire, la mémoire. La civilisation. Écoutez, le balancier d'une horloge ancienne résonne comme une pluie lente sur les tuiles. Chaque tic-tac vous rappelle que quelque chose vous glisse entre les doigts. Pourtant, fermez les yeux, plus de bruit, plus de mouvement périphérique. Seul reste le battement sourd de votre poitrine. Dans ce silence, le temps s'évanouit. Le temps est issu, non cadre. Newton le voyait comme un échafaudage absolu. Einstein en fit une toile élastique. Vous n'habitez pas le temps, vous êtes l'un de ses fils, frémissant entre deux ténèbres. L'homme ne craint pas la mort, mais l'arrêt de l'horloge, écrivait Gilles. Car sans écoulement, où situer l'ego? Nuages qui glissent, feuilles qui tombent, vagues qui meurent sur le sable, tout semble danser. Et si c'était illusion? Un voyageur immobile dans le désert ne perçoit le vent que par le sable qui fouette son visage. Le temps n'apparaît que lorsque le changement nous effleure. Un nouveau-né ignore la succession des jours, il n'est que faim, satiété, veille, sommeil. Ce n'est qu'en stockant des images que l'esprit invente le passé, puis le vieillissement. Le temps est l'enfant subtil de la mémoire. Du chiffre à l'émotion, un vieil homme, assis sous sa véranda, regarde le couchant peindre les tuiles d'ocre. Il revoit le même crépuscule 40 ans plus tôt. Mais la main qui serrait la sienne n'est plus là. Le chiffre des années s'efface, reste une mélancolie tiède. Le temps n'est plus mesure, il est sentiment. La trotteuse avance, mais vous ne voyez qu'un mécanisme répétitif. Le véritable temps n'a ni aiguille ni son, il est l'intime pressentiment d'un départ. Dans le sommeil profond, le temps s'abolit. Dans le rêve, une minute peut contenir une vie entière. Le temps se plie au diapason de la conscience. Marcher au crépuscule, chaque pas est un adieu. Le temps n'est audible que parce qu'il y a des pas pour le compter, des cœurs pour le ressentir. Mais si le monde se figeait, poussière suspendue, silence absolu, que resterait-il? Un tableau immobile, d'une beauté terrifiante. Asseyez-vous assez longtemps pour entendre le sang battre dans vos tempes, le temps se dissout. Dans la chair, plus de maintenant, plus d'avant, seul le pouls de l'être. Vous êtes tout
Tout est vous. Le temps peut être fleuve ou miroir d'eau calme. On y nage à contre-courant ou on s'y laisse porter, mais le ciel reflété reste le même. Nous découpons l'éternité en heures, en dates, en promesses. Le soleil, lui, se lève sans calendrier. Le temps n'habite pas l'espace, il habite votre regard, votre regret, votre espérance. Quand vous cessez de compter, il perd son empire. Vous quittez le courant pour la rive immobile ou tout simplement. Une bougie vacille, on croit voir le temps consumer la mèche. Fermez les yeux, la flamme persiste, intacte, dans la mémoire. Peut-être chaque instant est-il éternel, nous sommes seulement trop myopes pour le voir. Entre deux respirations, le temps se tait. Entre deux battements, l'univers respire avec vous. Le temps dans l'espace-temps, l'illusion la plus tenace. Fermez les yeux, vous flottez, indécis, entre chute lente et lévitation. La poussière danse dans un rayon pâle. Une voix ancienne murmure, le passé, le présent, le futur ne sont qu'une illusion. Mais une illusion tenace. Einstein. Ouvrez les yeux, le temps n'est plus fleuve, mais tissu tendu. Chaque point y est un instant gravé pour toujours, plus d'avant, plus d'après. Seulement des tranches d'univers superposées comme des voiles de brume. L'espace-temps, quand la matière courbe la réalité. Le mot espace-temps sonne comme un oxymore. Pourtant, il révèle une simplicité profonde, le temps ne traverse pas l'espace. L'espace et le temps étiré. Chaque étoile est un nœud dans la toile. Sa masse creuse un puits, la lumière s'égare, le temps ralentit. Prédiction sublime de la relativité générale. Confirmée en 1959 par l'expérience Paul-Rebka, puis par les horloges atomiques embarquées dans les satellites du système de position global. Sur Terre, elles avancent de 38 microsecondes par jour par rapport à leur sœur au sol. Près d'un trou noir, une seconde peut équivaloir à des siècles pour l'observateur lointain. À l'horizon des événements, le temps semble gelé pourtant pour l'infortuné voyageur. La chute se poursuit, irréversible. Lumière, mémoire, décalage. La lumière met 8 minutes à nous parvenir du soleil. Elle met des milliards d'années à quitter les quasars. Nous vivons dans un musée de photons retardataires quand nous regardons le ciel. Nous voyons des étoiles mortes dont les derniers soupirs nous parviennent encore. L'univers n'a pas d'horloge centrale. Chaque référentiel possède son propre maintenant. Sur un vaisseau filant à 99,999% de la vitesse de la lumière, une journée équivaut à des siècles sur Terre. Le temps n'est pas un absolu, il est une géométrie. Vous, voyageurs sur la toile immobile. Dans le modèle du bloc univers, tout coexiste. Votre enfance, votre dernier soupir, la chaleur morte des étoiles, tout est déjà là. Figé dans la même matrice quadridimensionnelle. Vous n'avancez pas, vous parcourez une sculpture déjà achevée. Le futur, elle n'arrive pas, il attend, silencieux, que votre conscience vienne l'habiter. Un souffle de vent, le temps coule sous votre peau sans provenance ni destination. Le mouvement n'est qu'un changement de perspective. Une illusion tissée par le cerveau pour relier les points fixes. Un enfant naît, un vieillard meurt, deux coupes différentes du même cristal. Vous ne traversez pas le temps, vous baignez dedans, comme le poisson ignore l'eau. Où est le présent? Nulle part. Il n'est que l'intersection fugitive du souvenir et de l'attente. Dès que vous le nommez, il est déjà mémoire. Dans l'espace-temps, il n'y a pas de flux, seulement de l'être. Tout est, était, sera simultanément. La flèche du temps, chant triste de l'entropie. Pourquoi le thé refroidit-il et jamais ne se réchauffe spontanément? Pourquoi les œufs cassés ne se reconstituent-ils pas? Parce que l'entropie mesure du désordre croît irrémédiablement. Entropie, la loi qui donne un sens au temps. À l'instant zéro, l'univers était d'une densité et d'une température infinie. D'une symétrie parfaite. Puis il s'est dilaté, l'énergie s'est dispersée. Les structures se sont complexifiées avant de se dissoudre. Chaque photon qui s'éloigne, chaque tasse de café qui refroidit, chaque ride qui se creuse ajoute une unité d'entropie au grand registre cosmique. La flèche du temps n'est pas poussée par une main invisible. Elle est tirée par l'impossibilité du retour. Les lois fondamentales sont réversibles. Mais les conditions initiales, un univers extraordinairement ordonné leur rendent le désordre inéluctable. Mémoire et entropie psychologique. Vous vous souvenez du passé, jamais de l'avenir. Pourquoi? Parce que mémoriser, c'est créer de l'ordre local au prix d'une dissipation globale. Chaque synapse qui se forme augmente l'entropie ailleurs. Votre cerveau est une petite machine à fabriquer du temps, au-delà de la flèche. Dans la méditation profonde, quand le mental cesse de projeter, la flèche s'évanouit. Passé et futur se fondent dans un présent sans bord. Le moine zen sourit, celui qui ne craint pas le temps n'a rien à retenir. L'univers bloque un monde sans mouvement. Imaginez un film déjà tourné, bobine complète posée sur la table. Chaque photogramme existe. L'enfant qui rit, l'amant qui pleure, la supernova qui explose. Tout est là, immobile. Seule votre conscience se déplace le long de la pellicule, créant l'illusion du déroulement.
Dans cette vision, la mort n'est pas une fin, mais un autre plan de la sculpture. Votre être aimé, disparu, demeure dans la fléime où vos mains se sont touchées. Rien ne s'efface, tout est simplement archant. La conscience, unique voyageuse. Pourquoi ressentons-nous le passage? Parce que la conscience est la seule entité qui se déplace dans le bloc. Elle laisse derrière elle des milliards de vous figés, vous riant, vous pleurant, vous dormant. Tout ce coexiste, éternel. Le cerveau, cinéaste du temps. Le cerveau ne voit pas le temps, il voit le changement. Il découpe le flux de photons et de sons en fragments. Puis il les recolle à la vitesse de 24 images par seconde pour fabriquer la fluidité. Expérience de Liber en 1983, votre cerveau décide d'un mouvement. 300 millisecondes avant que vous n'en preniez conscience. Vous vivez toujours avec un léger retard, mais l'illusion est parfaite. Dans le silence absolu, quand l'attention se retire, le film s'arrête. Les méditants rapportent des éternités sans durée. Le temps n'est qu'un sous-titre ajouté par le mental. L'instant zéro, le bord du monde. Avant le Big Bang, il n'y a pas de avant. La question qu'y avait-il avant est aussi absurde que de demander ce qu'il y a au nord du pôle Nord. La proposition sans frontières de Rockin et Rattle en 1983 décrit un univers où le temps, près de l'instant zéro, se courbe en une dimension spatiale supplémentaire. Pas de singularité, pas de bord, une surface lisse comme la Terre vue du ciel. Vous portez en vous les cendres de cette première lumière, chaque atome de carbone dans votre corps a été forgé dans les premiers instants, puis dispersé par des supernovae avant de se condenser en vous. Avant l'univers, le grand rebond. Et si notre Big Bang n'était qu'un soubresaut dans une respiration infinie? Les modèles de cosmologie quantique à boucle de 2023 prédisent un grand rebond. Quand la densité atteint la limite de Planck, les effets quantiques repoussent la matière, empêchant la singularité. L'univers oscille éternel entre expansion et contraction. Chaque cycle efface la mémoire précédente, mais laisse une empreinte subtile, peut-être l'écho que vous ressentez parfois. J'ai déjà vécu cela. Le temps élastique, l'horloge des émotions. Sous la peur, la seconde devient éternité, l'amygdale hyperactive découpe le réel en micro-événements. Dans la joie, le cortex préfrontal désactive le compteur, les heures s'évaporent. L'enfance dure des siècles parce que chaque jour est une première fois. L'âge adulte file parce que la routine supprime les marqueurs, moins de nouveautés. Moins de temps perçu. Le temps, propriété émergente. En mécanique quantique, le temps n'est pas fondamental. Dans l'équation de Will DeWitt, la variable temps disparaît, l'univers est une superposition d'états intemporels. Le flux émerge seulement quand un observateur brise la symétrie. Vous n'êtes pas dans le temps est dans votre regard. Paradoxe du voyage temporel. La relativité autorise les courbes temporelles fermées. Mais le principe de Novikov de 1986 veille, vous pouvez visiter le passé, jamais le contredire. Le pistolet s'enraye, la lettre se perd, la flèche manque la cible. L'univers se protège quand le temps perd son sens. Dans l'état final de mort thermique, dans 10 puissance 100 années, plus de gradient énergétique, plus de changement. Le temps, ombre du mouvement, s'éteint. Mais cette stase n'est pas néant, c'est le retour à l'unité primordiale. L'instant présent, cœur de l'éternité. L'instant n'est pas un point, c'est un volume. Habitez-le pleinement, le passé s'y dissout, le futur s'y dissout. Vous devenez le centre immobile d'un univers qui tourne autour de votre silence. Le temps n'a jamais coulé, il n'a fait que refléter votre respiration. Quand le miroir se tait, reste l'océan. Vous n'êtes plus un voyageur du temps. Vous êtes le temps lui-même, revenu à sa source, à un silence lumineux, éternel, où chaque battement de cœur est l'écho du premier Big Bang et la promesse du dernier.